bom ti kopo la matot. Swa bom ti kopo la, bom ti kopo la. Bom pa do wap manem ko. Komo pa dwem nan matot? Wa kono dwem? Kom mwen nan men moun yo. Bom pa do. Matot swa bom kob la matot, bom ti kob la de de. Bom pa do, men ki sam do, bom pa do ma boko. Matot, si kobote moun nou met bom mwen, lem mou yi wavan kwa. Get! Sa fek vini. Matot, mwen biye joun, la ka mwen dabral la. So beze men. Pi avon jem fin fon vizyon sa vin pou demale mpa bi men. So ge, sak pase? Matot, ba sa pou mto problem. Tolman ge problem avèk vizyon sa mfin fè ya. E pi avon si an pa bi. Yo koun te de pa bi. Devi la mfin ya vizyon, mse ti dekode tem, mse ti l'esprit bouleversé. Mmache katou fon myo, mmache la wè mpot la ka mwen dabral la. Kom mwen jwen mwen an, bom tou pala avò. Wè bousa, wè mtou bacha bous mwen. Wè mtou bacha bous mwen. Kay fon myo mkonsi mache deye kop mwen. Kop mwen sa? Mwen bom ti kopo la matot. Swa bom ti kopo la, bom ti kopo la. Bom pa do wap manem ko. Komo pa dwem nan matot? Wa kono dwem? Kom mwen nan men moun yo. Bom pa do. Matot swa bom kob la matot, bom ti kob la de de. Bom pa do, men ki sam do, bom pa do ma boko. Matot, si kobote moun nou met bom mwen, lem mou yi wavan kwa. Get! Sa fek vini. Mdiyo! Sa fek vini ten. Ki jen? Ma boko. Matot, si kobote moun nou met bom mwen, lem mou yi wavan kwa. Papa bom ma kase.